Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Ogost 2017 mongolbaror hóbor. Aijja binna Arkanor mazé Mongdur uttoradde doine ar Búzdongor uore hodún fara furai diyé dé hínor aró kissú hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ele cúrut Mongdur doine Junghaça, Bássora, Merulla, iínoré binna 8:30 bazé dé tunor mazé oindorai diyé, lonca mari duróttu táiyaré, zeçé Ruáingga ókkol dorbodor ói giyé goi. Ehón farattú neiliyaré húñc sára Ruáingga ókkol duñrat asé, siríf nizor farangán basaibálla. Yá baade oindorai diyé dé éçe farar bútore hodún manúic hon hálotot asé. Yían ekzone arekzonor hóbor loi nofaredde híanolla hodún nuksan óiye dé hían hóbor di nofarer. Yá baade Mongdur doine Sairkombo, Hóñsora, iínor mazé yó binna 7:30 bazé dé tunor mazé Sairkombor bazaror dhákottu dórai diyaré lattát zoli zoli uttor mikká zadi asé dé dur foijjonto sáf gorí zoliyaré sái ói giyé goi. Yá baade farattú Ruáingga ókkol niyoli dorbodor ói húñc sára farattú neiliyaré duñrat asé, hoçé zadde hoi nofaré, mogor ekzone arekzonor hóbor loi nofarer, honnúa basi asé, honnúa cóhid ói giyé goi, yían ekzone arekzonor honó hóbor loi nofarer. Yá baade farattú neilé dé manúic ókkol fossím saidot doriyar hañsat foijjonto aiyaré foóñiccé goi, zeçé ehón bilot hálot fanir mazé bácedde héndilla becá-becí Ruáingga ókkol ehón duk fadde asé. Mongdur doine Sairkombor furai di baade, yá baade Hóñsorar hálot ó ódode héndilla, zeçé Ruáingga ókkol dorbodor ói honnúa hoçé giyé ehón foijjonto hoi nofaré, ar hodún nuksan óiye yíano zani nofaredde yíanolla buliyaré becá-becí perecanit musibotot asé dé yían tamám Ruáingga ókkoloré zanar. Yá baade hítarar aros óiye dé. Ehón foittó din binna 4 lóti Bormar militari adde Negasong, yá baade Mogor fuain ókkol miliyaré ekkán ekkán fararé lonca mari mari zolai di di Ruáingga ókkol dorbodor gorí félar, ziín hoçé zaibou, honnúa zai sáhara loibou yían kissú hoi nofaré. Yá baade furai dede boktór mazé kissú furiyaré cóhid ói zagói, ar kissú zohómi hálotot, hítarar honó elac ó gorí nofarer, zibá ze durot fuijjé adá fura hé duror mazé loiyaré eddhíkka sáit gorí eriyaré nizor foran basaibár kucíc gorá foré. Yá baade mal doulot ókkol farar bútore zolai dede boktór mazé góror bútore tái zagói, ziín honó cis basaibár mouka notáke, siríf nizor forangán loiyaré duñriyaré kissú notáke, Arob mikká zaiyaré ettirac faní háibálla fanír uzzon muhtáj boni zoi foré, héndilla hálotor mazé foittó din górát asé dé. Yá baade Mongdur uttore Cáb Bazar, Dhiyoltholi, Gañrator Bil, Lobboi, Razabil, Diwanaddi, iínoré yó ekku fúañti fañssán fara zolai di félaiyé. Ziín 1 gónta adá gónta baade ekkán ekkán dóri dóri militari adde Negasong, yá baade Mogor fuain ókkol duróttu táiyaré lonca mari farar bútore zolai dede boktót Ruáingga ókkol sáf gorí behúñc óiyaré ze zikká fare híkka niyoliyaré zagói. Zodi héçe niyoli nofaré dé híba fúañti fúañti cóhid ói zagói oinot furiyaré. Yá baade mal doulot goru sóol beggúlun furiyaré sái ói zagói. Héndilla ódode Dhiyoltholi Cáb Bazaror elakattú yó becá-becí Ruáingga ókkol tuwai nofadde asé, siríf uggúa lac faiyé zibá nobosoijja uggúa maiyafua. Ze maiyafua wá Lobbor kulor. Yá baade fara furai diyé dé Ruáingga ókkol ehón dorbodor ói, besáhara ói, etim óiyaré fossím mikká át asé, hoçé zadde hoi nofaré, mogor hítarar ehón boibálla, tíyaibálla ekkán honó sáhara nái. Yá baade ehón dorbodor gúredde hían farattú zanaiyé. Yá baade Búzdongor ouro sáidor mazé Sangana Ózut ekku fúañti hokkán farar mazé dórai diyé, zeçé Tombazaror elakar Fátiyafara, Dummai, Mazirfara, yá baade Mingizi Guangot, Fátiyafara, yá baade Fottufrang, Gunafara, Murafara, iín lattar mazé ekkán baade ekkán zolaitiyat asé dé. Ar héçe accíl dé Ruáingga ókkol ehón hodún cóhid ói giyé goi, hodún zohómi asé, yían hoi nofaré. Yá baade yó baki asé dé Ruáingga ókkol ehón honó sáhara sára dorbodor, hítara yó gúrat asé. Mogor farattú niyoli oinottú basiyaré aiyé dé óile muntu militari adde Negasonge faile guli mari héçe yó cóhid gorí féler. Yá baade kissú Maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, bura manúic ókkol, honó ekkán górot zaiyaré dol ói táke dé óile, hóbor faile híyanot zai ekkuare dóriyaré zor gorái di cóhid gorí féler, endilla fottí din górot asé. Giyói de 24 tarík lóti Borma gormentor militari adde ar hókumotor zedún fóuj ókkol asé ar Mog ókkol miliyaré Ruáingga ókkolóre ek niyac foijjonto fúruson noder, ek niyac baade ekzonor zonor jan luwat asé, híya baade cót cót Ruáingga fara ókkol zolai di ekkuare sóittossán fúrai sák gorí kiyamotor math banai félaiyé, zeçé sirif lac adde kún, yá baade fura sái. Ehón Arkanor Mongdu, Busidong, Rasidong zaga inor mazé sirif Ruáinggar lac adde, Ruáinggar kún, yá baade Ruáinggar furar sái. Endilla lot fa zadde ar kessú nai, héçe sirif hín asé dé. Héndilla halot 5 dinor bútore goríyaré fúrai félaiyé dé. Cót cót Ruáinggar fara ókkol zolai di félaiyé, házar házar Ruáingga ókkol cóhid gorí félaiyé, héçe bútore beci issá maiyafuain, gurafuain endilla. Ar beci issá fara ókkolor mazé sáf gorí zolai diyé dé héçe ar motto wapes zaiyaré hodún lac asé dé, honnúa hoikká giyói dé, zinda asé né náki hótom ói giyói goi, yíanor hóbor ó loi nofarér. Endilla ek ek farar mazé cót cót Ruáingga ókkol tuwai nofadde ehóno asé dé yían tamam Ruáingga ókkol. Sirif tarár ziín muúntu forer iínor hóbor zanadde, híya baade cót cót ítarar nodekér dé héndilla becá becí zaga ókkolor mazé asé dé yíano zanar. Giyói de 24 taríkor din raitta lóti Ruáingga ókkolóre Bormar gormentor fóuj ókkole ar militari buddhis ókkol beggúloi miyaiyaré kiyamotor moidan banai félaiyé Arkanore, hás gorí Mongdu, Busidong adde Rasidongore. Héçe Ruáingga ókkol ziín zoler ar ziín guli mari, lonca mari, mortar mari cóhid gorí félaiyé, híya baade becá becí masum ókkol tuwai nofar, dorbodor ói giyói goi, ar bura buri murobbi ókkol azi giyói goi. Iínor janor hefazotolla Bangladecót asé dé Kutufalong kemor mazé aijja uggúa bicí dhoóñr demonstration goijjé. Endilla cót cót Ruáinggar jowan ókkol dol óiyaré hortal íba goijjé dé, hás gorí Ruáingga TV Newsor director Mister Umar Siddiq ó moujud asé. Héndilla hítara ze awazzán Ruáingga mozlum ókkol ehón Arkanor mazé zolai féler, haçi féler, guri mari cóhid gorí féler, masum ókkolóre zogorai der, maiyafuain ókkolóre zogorai der. Iínor awazoré nizor awaz banaiyaré fottí ekzonottú gorónnan bicí zoruri óiye. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.